Dunsanak, di Jawa ko yo payah mancari pitih. Payah bana. Apolagi zaman kini ko. Ndak ado salamak di kampuang. Di kampuang walaupun awak dapek pitih 100.000, lamo tahannyo. Bisa agak 3 ari, bisa agak 4 ari. Kalau di Jakarta ko, 100.000 sahari tu itungan miniknyo. 8 minik abih. Rokok sabungkuih 25.000. Bensin, kalau awak jo Honda tu abih 20 atau bara. Alah, 45. Makan di siko jo nasi padang namo siko, itu 15. Lah bara tu. Alun beko lai, ado lah kereneh-peneh nan lain. Jadi 100.000 tu 8 minik tahannyo nyo, kalau di Jakarta ko, Indonesia. Jadi, kok dapek yo, kalau awak di Jawa ko, yo bagaji-bagaji gak 10 juta, itu baru sadang elok. Tapi kalau gaji awak hanyo 2 juta, 3 juta, itu angok-angoknyo awak. Awak sabananyo dak amuah di Jakarta ko doh ko. Tapi baa lai awak karajo awak di siko. Rancak di kampuang awak lai, ka sawah. Tapi ka sawah di kampuang, sawah tu dak lo ado. Nak karajo awak di kampuang, di kampuang tu dak lo ado karajo. Ka manga awak? Makonyo awak pai ka Jakarta ko, pamirsa. Kok ka malagu-malagu ka diarokannyo, yo malagu ko sakadang-kadang rasaki alang. Kadang sabulan tu dapek ampek kali, kadang ndak ado. Ya kan? Nah, jadi untuang se lah dapek karajo awak di Jakarta, walaupun gaji awak kaciak. Makonyo awak batahan di Jakarta. Kalau seandainyo dak karajo awak di Jawa, dak ado skill awak doh, payah iduik awak. Jadi, dunsanak-dunsanak nan masih barado di kampuang, ya, kalau nak ka marantau jo, yo harus ado skill ndak. Minimal bisa awak bawa oto. Kalau bisa awak bawa oto, bisa awak mambuek angkot di siko. Kan? Bisa awak ma-Grab di siko. Bisa lo awak mambaok taksi. Kini apolagi lah banyak online-online, itu bisa. Itu nan partamo. Nan kaduo, kalau ado kapandaian awak mangguntiang abuak di kampuang, bisa awak mambukak pangkeh rambuik atau barbershop namo di siko nah. Bisa. Nan katigo, kalau ado kapandaian awak, misalnyo pandai awak kan, kalau manggaleh, bisa awak manggaleh baju, bisa awak manggaleh-manggaleh lain, tapi pokok nan paralu. Dalam manggaleh ko, pokok ko pantiang. Dak ado pokok juo ka manggaleh. Iyo dak? Nah, itu. Nah, jadi, alah namo ko. Iduik ko kito jalani se di ma tibonyo. Nan pantiang kito bausaho. Ado usaho, ado rasaki. Ado nyawo, ado rasaki, kecek urang gaek. Sajauah-jauah tabang bangau, akianyo ka kubangan juo. Jadi, sajauah-jauah marantau, bekonyo pulang juo dah. Nah, itu urang awak. Urang awak ko iyo marantau. Di ma-di ma ko ado urang awak. Sadunia, dari Indonesia, dari ma-di ma ado urang awak. Itu kebiasaan urang awak marantau. Tapi, kalau marantau, iyo bak kecek tadi, ado kapandaian nan dibawo. Tapi, walaupun dak ado kapandaian kecek urang awak, urang awak ko bodohnyo sahari. Ari kaduo, urangnyo jua lai. Nah, tu cadiaknyo urang awak. Ya kan? Taimpik nak di ateh, takuruang nak di lua. Nah, secara logika kan dak mungkin, taimpik mungkin di ateh, taimpik tu di bawah, takuruang tu di dalam. Apo pantun, apo papatah urang awak, taimpik di ateh, takuruang nak di lua. Tu cadiak urang awak. Tapi di ma-di ma urang awak ko jarang nan ndak barasil. Karano kegigihannyo. Tapi kalau ndak gigih awak kan, iyo payah iduik awak. Ya kan? Apolagi di Jakarta ko, alah namo ko. Oh, memang banyak peluang-peluang karajo. Tapi karajo tu, rancaklah awak mambuek karajo awak sorang daripado karajo jo urang. Rancak awak karajo sorang. Nah, tu nah, pemirsa. Urang ko banyak se karajo di Jawa ko. Ado nan manggaleh sate, ado nan manggaleh goriang. Banyak karajo urang awak di Jakarta. Tapi umumnyo urang awak ko Banyak manggaleh kain. Manggaleh-manggaleh di Tanah Abang atau di pasa-pasa, atau apolai pasa malam. Pasa malam tu umum urang awak tu sonyo nah. Ah, jan jo bahaso Indonesia lah, kok nak mambali, jan bahaso Indonesia, bahaso awak tu lah. Bara salai ko Da, bara salai ko Ni. Tapi kalau bahaso Indonesia ni, berapa satu, Mbak? Ah, iya, iya, mahal lah. Ah, itu. Ah, itu. Jadi, di rantau ko mereka. Ko kini nah, pemirsa. Kalau rancak nagari Jawa ko, yo rancak, pemirsa. Tapi rancak nagari awak lai. Tapi kalau kotanyo, yo rancak siko. Tapi kalau pamandangan, ndak ado sarancak pamandangan di Sumatera Barat. Tu dunia mangakui nah. Ya kan? Ha, tu desa nan paling rancak di Sumatera Barat, ha, namo tu. Tu desa terindah di dunia. Nah, itu. Jadi itu, pemirsa. Jadi, kok nak ka marantau juo, pikia-pikia bana lah. Baitu siko payah. Yo payah bana itu. Cari pitih ko murah nyo, api sabanta nyo. Apolai ado siko awak sabagai malagu-lagu ke, matukang dendang ke. Persaingan di siko barek tu, pemirsa. Urang awak ko barek tu pamain, salah samulo je di kampuang. Barek persaingan di siko lai pado di kampuang. Di bidang ase lah. Bidang malagu, persaingan jo bagai. Awak samo awak bacakak dana gai. Itulah. Itulah kokobeh urang awak, tapi baa dah, baa dah. Nan pantiang, namo ko, nan pantiang jan sampai bacakak awak samo awak, karano di mancari pitih. Kok persaingan seni, tukang lagu, tukang dendang di Jawa ko. Awak sakali malagu 2,5 juta, nan kawan rumoh se 800. Surang 800 nyo ambiak urang. Awak main malagu awak, bara japuik Petra kecek urang. Awak sakali malagu 3 juta ni. Lah deal jo urang tu, amuah se dak jadi, gai. Tu awak tanyo ka urang, "Baa kok dak jadi acara sinan ni?" Awak lah dapek nan lain. Bara nyo ambiak sinan ni? 1,1 juta. Kan itu kan dak lamak. Walaupun rasaki ko dak bapintu, kan rasaki awak lang dak ka dimusang. Tapi itulah kalau awak ko, baa lah namo ko, saling manjatuahkan, eh. Kok dapek awak kan saling mandukuang. Kalau pasaran misalnyo bali tarompa ko 18.000 sapasang, 18.000 suronyo. Kok mambali tas umpamo kan, tas ko misalnyo 28.000, 28.000 suronyo. Kalau tarif manggantiang abuak 15.000, 15.000 suronyo. Jan tarif manggantiang abuak 15.000 di siko, di sinan 8.000, tu lah ka 8.000 pai. Tapi kualitas tu memang dak babohong kecek urang. Tapi kalau awak secara pribadi, awak memang harus mempertahankan kualitas awak. Tu kalau untuk seniman ko, eh. Gitu juo untuk pedagang panggaleh-panggaleh nan lain. Samo nah rago tu. Jadi urang tu tahu rago iko bara, rago iko bara. Ko kadang-kadang indak. Namo ko, nak makan sorang se. Tapi baa lah iduik pi payah. Ini baa nak ka dapek pitih se. Iyo, baa nak ka dapek pitih. Tapi, yo caro lah. Itulah. Jadi, intinyo, video ambo ko, kalau kandak ka Jakarta juo, pikia-pikia lah dulu. Kalau lah bulek ati, bulek pangana, ado kapandaian saketek barangkek ka Jakarta. Beko pulang baok pitih gak samiliar pulang deh. Sagado itulah dulu, dunsanak, di ma sajo barado. Dari ambo yo, pangalaman ambo. Jadi kalau ado kakurang-kakurangan, ado kato-kato nan indak pado tampeknyo, mohon maaf sajolah. Silakan like dan subscribe channel ambo deh. Takanan subscribe-nyo dulu tu, takanan tando lonceng. Bia channel ambo ko taruih bakambang. Dan jan lupo, apo namonyo ko, usulan-usulan atau masukan-masukan biar channel ambo ko bakambang. Oke, dunsanak ambo di ma sajo barado. Demikian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.